オンラインフランス語学校アンサンブルアンフランセプレゼンツアラカフェットへようこそ。皆さんこんにちは。パーソナリティの野瀬雄介です。この番組はフランス語学習をメインテーマに、ネイティブに通じる実践的なフランス語表現や日本人学習者が間違いやすい文法のポイントなどを分かりやすくお伝えします。またリスナーの皆さんからのお便り紹介や講師へのインタビューなども随時お届けしていきます。本日のアラカフェットの担当は三輪先生です。それではどうぞよろしくお願いします。皆さんこんにちは。アンサンブル講師の三輪です。2019年第1回目となるアラカフェットの時間が始まりました。年が明けてからもう10日以上になりますが、改めまして皆さん、明けましておめでとうございます。フランス語ではどう言いますか？そうですね、ボナネー、良いお年を、明けましておめでとうという両方の意味で使える便利な一言です。2019年も皆さんにとって充実した一年となり、フランス語がさらにさらに上達しますよう心から願っています。さてフランスではこの1月に大量に食べられるお菓子があります。皆さん何かご存知でしょうか？日本でも知名度が上がってきているパイ菓子、ラ・ガレット・デ・ホワですよね。このように書いてラ・ガレット・デ・ホワと発音します。王様のガレットという意味ですが、ポイントは王様を表す男性名詞ホワが複数形になっていることですね。そしてホワの直前にあるでですが、これ文法的には何かすぐに言えますか？不定冠詞複数形ので違いますよね。これは前置詞 do、 そして定冠詞複数形の le が縮約して一つになった形です。お菓子の名前にも文法のポイントが詰まっていますね。La galette de roi、 La galette de roi、 音でもしっかり覚えておきましょう。ではここでなぜ王様は複数いるのか気になりませんか？そもそもこのお菓子はイエス・キリストの誕生を祝福するために、東方の三博士、つまり東から来た三人の王様が到着した1月6日の高原祭をお祝いして食べるものだそうです。王様は三人いるので男性名詞ホアは複数形なんですね。名前の他にもガレット・デ・ホアにはある特徴があります。ヒントはお菓子の中です。その通り、フェーヴという陶器でできた3センチぐらいの可愛らしいオブジェが潜んでいることです。女性名詞のフェーヴ、これは空豆のことですが、現在ガレット・デ・ホワの中に入っているフェーヴは陶器のオブジェであることが多いです。丸くて大きなガレットを大勢で切り分け、フェーヴが当たった人はその日一日、男性であれば王様、ルホア、女性であれば女王様、ラヘンヌになれます。ガレットを買うと必ずボール紙の王冠がついてくるので、フェーヴを当てた人はその王冠をかぶるというのがフランスの家庭でよく見られる光景です。私はこのガレット・デ・ホアが大好きなので、今では自分のガレットにフェーヴが入っているとむしろがっかりします。なぜってフェーヴの分だけ中に入っているアーモンドフィリング、ラフォンジパンヌ
の量が減ってしまうからです。それぐらい大好きなラガレットデフォア。今年に入ってもう2回食べました。1月いっぱい売られているので、あと3回は食べたいですが、とってもカロリーが高いので、太らないよう食後の運動も頑張らないといけません。フランスの1月を代表するお菓子、ラガレットデフォア。シンプルでとっても美味しいので、見かけたらぜひ食べてみてくださいね。一番のおすすめは、アーモンドフィリングのラフォンジパンヌ。ラフォンジパンヌ。ぜひ覚えておいてください。さて、本日のアラカフェットは2部構成でお届けします。第1部は、私ミワによるフランス語レッスンです。今回は会話ですぐに使える、短く簡単で覚えやすいフランス語の一言をご紹介します。そして第2部は、アンサンブルメイト様からご要望をいただいたフランスの教育システムについて、幼稚園から大学院までご紹介するシリーズです。今回は前回に続き、フランスの中学校についてセバスチャン先生、ヴァネッサ先生にお話しいただきました。では早速、本日のフランス語レッスンを始めましょう。今回ご紹介する一言は、私のお気に入りを表す2語です。先ほどお話ししたラガレットデフォアというパイ菓子は、中に入っているフィリングが数種類あります。一番オーソドックスなものは、アーモンドプードルとバターを練ったフィリング、ラフォンジパンヌですが、他にもリンゴ、洋梨、最近ではピスタチオやラズベリー、チョコレート入りのフィリングもあって様々です。珍しいフレーバーもいいけど、私のお気に入りはやっぱりラフォンジパンヌ。私のお気に入りとフランス語で言いたいとき、どうなると思いますか？ヒントは、話題になっているラガレットデフォア。女性名詞であることです。そうですね。ma préférée。ma préférée。と言います。ガレットは女性名詞なので、私のを意味する所有形容詞は、女性単数形のまを使います。後ろの préférée。こちらは、お気に入り。という意味の名詞ですが、話題となっている名詞が女性形である場合は、préféré の語尾に女性のうがつきます。では、話題となっている名詞が男性名詞のとき、私のお気に入りを表す2語はどうなりますか？そうですね。mon préféré。mon préféré。となります。名詞の性別によって2通りの言い方があるので注意が必要ですね。では最後におさらいです。私のお気に入り。話題となっている名詞が男性形の時は、mon préféré。mon préféré。女性形の時は、ma préférée。ma préférée。 2つセットで覚えておきましょう。いかがでしたか？今回のように知っておくと役に立つフランス語の一言は、アンサンブルで配信しているメールマガジン、無料メールレッスンでたくさん紹介されています。ご興味がある方はぜひ、アンサンブル・アン・フランセのホームページから無料メールレッスンにご登録くださいね。それではまた近いうちにフランス語レッスンでお会いしましょう。アビアントー。三輪先生、ありがとうございました。アラカフェットは
日本最大手のオンラインフランス語学校アンサンブルアンフランセがお送りしています。この番組を聞いてくださっているすべての方にフランス語学習に役立つ特別なビデオ講座およそ1万円相当をプレゼントしています。詳細は番組の最後にお知らせいたしますので、ぜひ最後までお聞きください。続きまして第2部では、アンサンブルメイト様からご要望いただいたフランスの教育システムについて、幼稚園から大学院までをご紹介するシリーズです。今回は前回に続き、フランスの中学校についてセバスチャン先生、ワネッサ先生にお話ししていただきました。今回はとりわけフランスの公立と私立について、そしていじめなどの学校生活における問題などについてお話ししていただきましたので、ぜひお聞きください。D'ailleurs, pour revenir un petit peu sur les écoles privées et publiques, c'est particulièrement à partir du collège que les parents commencent vraiment à faire attention à ça, parce que les écoles privées ont quand même une réputation, une meilleure réputation. Alors, est-ce que c'est avéré ou non, je ne sais pas. Mais c'est vrai que... voilà, est-ce que toi aussi tu as entendu parler de ça ? Ouais, bon, bien sûr. C'est un peu délicat d'aborder ce sujet. Moi, je vois deux raisons qui me traversent l'esprit. Oui. La première, bon, peut-être, éventuellement, une qualité d'éducation différente. Ça, c'est difficile à vérifier quand même. Surtout au collège, moi, je pense qu'il n'y a pas vraiment de différence. Oui. Je suis franc. Moi, je pense que, à moins d'aller dans un collège privé, excusez-moi, vraiment haut de gamme, je pense pas qu'il y ait de différence. Non, la deuxième différence, en fait, c'est quand on a un collège qui est au centre-ville ou pas loin d'endroits mal fréquentés par des, ce qu'on appelle les racailles. Des gens qui sont un peu agités, on va dire. Voilà, qui ne sont pas très fréquentables. Dans ce cas, peut-être que certains parents ne voudront pas que leurs enfants soient avec eux. Oui, voilà. C'est vrai que, a priori, dans les écoles privées, comme c'est sélectif, on a tendance à penser qu'il y a donc plus de sécurité et qu'il y aura moins de problèmes. Ouais. Dans la réalité, bon, oui, c'est peut-être le cas. Après tout, si c'est plus sélectif. Oui, c'est possible. Mais les enfants, ils seront toujours confrontés aux problèmes de la vie. Oui, bien sûr. Et puis, le harcèlement scolaire, il est présent malheureusement partout aujourd'hui, école privée ou non. C'est vrai qu'aujourd'hui, on se pose la question de savoir si une école privée est vraiment mieux qu'une école publique. Pour le harcèlement. Pour le harcèlement et puis également, comme tu l'as dit, pour la qualité de l'éducation. Aujourd'hui, on ne sait plus trop. Ça a beaucoup évolué depuis plusieurs années. Moi, ça, c'est un thème, enfin un sujet qui m'intéresse, le harcèlement scolaire, parce que j'entends souvent dans les news au Japon que des enfants se sont suicidés, par exemple, à cause de ça. Tandis qu'en France, alors, soit ça n'arrive pas souvent, je pense que c'est le cas, soit on n'en parle pas dans les news, dans le journal, on ne l'écrit pas, peut-être c'est les deux, mais je pense que de façon générale, on a une façon différente de régler le problème. Tout à fait. C'est vrai. Je sais pas, qu'est-ce que t'en penses ? Bah écoute, moi j'en entends malheureusement de plus en plus parler, justement, du harcèlement scolaire, surtout ces derniers temps, et de l'importance... En France. Et de l'importance de dénoncer ce genre de choses, surtout avec les réseaux sociaux, aujourd'hui, c'est décuplé. Ouais, ça c'est encore autre chose. Ouais. Mais c'est vrai que je suis d'accord avec toi. C'est encore un autre sujet, mais on ne règle pas le problème de la même manière, et c'est vrai que, concernant les suicides ou ce genre de choses, ça a l'air beaucoup moins présent en France. Je suis d'accord avec toi. Moi, je vais te dire comment je vois la chose. J'ai l'impression qu'au Japon, l'éducation des enfants est surtout confiée aux professeurs. Oui. Tandis qu'en France, l'école, c'est pas le centre de la vie. C'est vrai, je suis d'accord avec toi. D'ailleurs, on ne parle pas forcément aux professeurs de ce genre de problème. Ce n'est pas eux qui vont résoudre ce problème. Tout
tout à fait. Et au Japon non plus d'ailleurs, c'est pour ça qu'ils peuvent pas résoudre le problème, ils font rien du tout. Alors en fait, c'est plutôt les parents hein, en général hein, qui en parlent avec leurs enfants. Mmh. Moi, je me souviens souvent le papa qui va téléphoner à l'autre papa. C'est même déjà arrivé qu'il se trouve devant l'école. Oui, en effet. Il y a même déjà eu des bagarres. Oui, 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 oui. Ouais. On appelle plus facilement la police aussi dans certains cas. C'est vrai, c'est vrai. C'est vrai qu'on a tendance à essayer de régler le problème soi-même en dehors de l'école. Ouais, ouais, ouais. Et puis si bon, oui, excuse-moi. Oui, non, même si on fait aussi, on peut aussi bien évidemment faire appel au directeur. Hein. Ça dépend. Ouais. Il y a plusieurs possibilités. Ouais. Mais j'ai l'impression quand même qu'on fait face à ce stress un peu plus fréquemment et un peu plus tôt dans notre enfance qu'au Japon. C'est pour ça qu'on est un peu mieux préparé, je pense. Je pense, oui. On va jamais avoir envie de se suicider pour ça, quoi. C'est vrai que c'est un peu plus rare, en effet. En effet. Mmh. Bon, je pense que ça pourra être un sujet complet pour une prochaine fois, peut-être. Le harcèlement, oui. Le harcèlement à l'école. Le racket. Et le racket, oui. Alors, le racket, rapidement. Alors oui, on utilise une raquette pour jouer au tennis, notamment. Mm-hmm. Mais c'est aussi le nom que l'on donne donc à un type de vol. Qui est donc, par exemple, c'est typique. Je pense que le racket, c'est uniquement pour l'école, si je ne me trompe. Je crois bien, oui. Je pense. Donc, le racket, hein, en plus, ça ne s'écrit pas pareil. Mm-hmm. C'est le fait de s'emparer d'une chose, de voler une chose par la force, mm-hmm. en faisant pression sur quelqu'un. Voilà, donc, exactement. En gros, c'est tu me donnes ton ballon, sinon, je te frappe. Voilà, ça, c'est le. Voilà, c'est. C'est assez courant, c'est aussi tu me donnes ton goûter. Ah ouais. Donc voilà, donc ça c'est encore autre chose. Mais terminons tout de même sur une note positive. Oui. C'est quand même que, bon voilà, hein, le collège c'est aussi de très très belles années. C'est plein de nouvelles choses et plein de nouvelles expériences, bonnes comme mauvaises certes, pour ces chers élèves. Oui. Et à la fin du collège, on a. Alors oui, à la fin du collège, on a le BEPC, oui, le brevet des collèges, on dit aussi le brevet national du brevet. C'est un examen qu'on passe à la fin du collège. Tout à fait. Mais qui n'est pas difficile, enfin pas, je pense, moi honnêtement, qu'il n'était pas vraiment difficile. Mm-hmm. Ça va, oui. Très peu d'élèves, hein, très peu d'enfants le ratent. Oui. D'ailleurs, merci. En fait, c'est un peu difficile de dire rater le BEPC parce qu'il y a le contrôle continu qui. Exactement. Qui intervient à 50%, je crois. Oui, oui, oui. Donc, si on a eu des notes à peu près bonnes, hein, ou normales toute l'année, mm-hmm, même oui. si on a des mauvaises notes à l'examen final du collège, ça va, on passe quand même. Enfin, si elles ne sont pas trop mauvaises. Si elles sont pas trop mauvaises, oui, oui, oui. On a un calcul de points qui fait qu'on est évalué toute l'année. Mmh. Et puis, l'examen final, bon, voilà, il est aussi important, mais on part déjà avec pas mal de points avant d'avoir passé cet examen. Et grâce à cet examen, on peut aller au lycée. Ou alors, peut-être faire un CAP ou un BEP, qui sont des formations spécialisées. On peut aussi s'arrêter complètement d'étudier si on a 16 ans. Oui, voilà, c'est vrai. C'est aussi la fin des études pour ceux qui en ont marre. Mais voilà, c'est un petit peu dangereux malheureusement dans ces cas-là, puisqu'aujourd'hui, avec seulement le BEPC, eh bien, on ne peut pas vraiment... travailler quelque part. Hein. Enfin, en tout cas, c'est un petit peu difficile. Voilà. Voilà pour ces années du collège. Est-ce que tu souhaiterais rajouter quelque chose, Sébastien ? Non, rien de particulier, sauf si tu as une question. Je pense que j'ai posé toutes mes questions. Le collège, c'est vrai que c'est, comme je l'ai dit, une nouvelle aventure. Et là, la prochaine fois, on aura la chance de t'avoir parmi nous pour parler du lycée, qui est là aussi source de grands changements. Ouais, alors, pour moi, c'est une des parties les plus excitantes, je pense, de l'éducation. Ouais.
Oui, oui, c'est vrai que c'est très sympa le lycée. Alors on aura la chance de t'avoir parmi nous la prochaine fois pour en parler. Donc merci beaucoup Sébastien, et puis merci à tous nos auditeurs pour nous avoir écoutés. Eh bien merci. À très bientôt dans un prochain épisode. Au revoir. バネッサ先生、セバスチャン先生、ありがとうございました。公立と私立に対するフランス人保護者の考え方は日本とは異なるようですね。またフランスの学校でも近年はいじめが増えているとのこと。多感な中学生を取り巻く問題は国が違っても共通していることがわかりますね。さて次回はフランスの高校についてお話をいただきます。皆さんどうぞお楽しみに。さて本日のアラカフェットはいかがでしたでしょうか。この番組は毎週金曜日をめどにお届けしています。確実にお届けするための方法として iTunes やポッドキャストのアプリの購読ボタンを押せば自動的に配信されますので、ぜひ購読するのボタンを押してください。また番組では皆様からのご感想やフランス語学習に関するご質問をお待ちしています。アンサンブルアンフランセで検索していただき、お問い合わせからお送りください。番組内でご紹介させていただきます。そしてこの放送を聞いてくださったあなたに素敵なプレゼントがあります。アンサンブルアンフランセお問い合わせ宛にお名前、アラカフェットを聞きましたと明記して送ってください。フランス語学習に役立つ特別なビデオ講座をプレゼントします。たくさんのご応募お待ちしています。それでは皆様、また次回の配信でお会いしましょう。素敵な週末をお過ごしください。